Quelques orages cessants ce soir. Dégagement par la suite. Risque de... Environment Canada has issued a significant weather bulletin for regions in the broadcast area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe thunderstorm warning for southern Ontario at 4:33 p.m. Eastern Daylight Time, Wednesday, June 6, 2012. A severe thunderstorm warning is issued for South River, BURK'S Falls. A severe thunderstorm watch is ended for Western Algonquin Park, Lake of Two Rivers, Deep River, Whitney, Eastern Algonquin Park, Bayfield Inlet, Dunchurch, South River, BURK'S Falls. Environnement Canada a mis à jour une alerte d'orage violent pour le sud de l'Ontario à 16h33, heure avancée de l'Est, le mercredi 6 juin 2012. Une alerte d'orage violent est émise pour South River, BURK'S Falls. Une veille d'orage violent est terminée pour Parc, Algonquin, Ouest, Lac de Deux-Rivières, Deep River, Whitney, Parc, Algonquin et Bayfield Inlet, Dunchurch et South River, BURK'S Falls.